Ikamatha video ya msiku la lero mukhala mutadziwa mbiri yonse ya Wizkid imene tikhale tikuona makamaka za mmene anabadwira chiyambi chake komanso kufikira musiku la lero. Ndipo mu video iyi tikupasirani zinthu zoyeneka kuti mudzidziwe za Wizkid. Dzina langa ndine Sam Mavitha, tiyeni tikhale limodzi. Ayodesi Ibrahim Balogun amene amadziwika bwino ndi dzina loti Wizkid anabadwa pa 16 Julayi mchaka cha 1990. Iyeyu ndi oyimba komanso olemba nyimbo wa mdziko la Nigeria, ndipo iyeyu anabadwira mdera lotchedwa Olujeba, ndipo iyi ndi city ya Lagos kumeneku ku Nigeria. Iyeyu amayimba nyimbo za Afrobeat, Afropop, R&B, reggae, dancehall komanso pop. Wizkid anayamba kujambula nyimbo ali ndi zaka zokwana 11. Iyeyu anatulusapo chimbale mothandizana ndi Glorious 5, gulu limene iyeyu ndi anzake ochokera ku church adapanga mchaka cha 2009. Mchaka cha 2009 Wizkid anasaina mgwirizano ndi Bank W Empire Entertainment. Wizkid anadziwika atatulusa nyimbo ija yotchedwa Holla at Your Boy, imene inali nyimbo yake yoyamba ku studio, imene inalinso mu album yotchedwa Superstar mchaka cha 2011. Mu album imeneyi munalinso nyimbo monga Tease Me, Bad Body ndi Don't Dull, ndipo ena mwa mayina amene amadziwika nawo kupatula la Wizkid ndi mayina monga Real Prince, Wiz, Starboy komanso Big Wiz. Pa 17 September mchaka cha 2014 Wizkid anatulusa albamu yake yachiwiri imene munali nyimbo zina kuphatikiza ija imene amati Jaiye Jaiye. Komanso mchaka chomwechi adachoka mu mgwirizano ndi Empire Entertainment pamene contract yawo inatha. Mu 2016 Wizkid anadziwika ku dziko lonse pamene anayimba nyimbo ndi Drake, oyimba uja wa ku Canada. Iyeyo anayimba nyimbo ndi Drake, nyimbo yake yotchedwa One Dance, yomwe inafika pa number 1 pa US Billboard Hot 100, ndipo anapambana machati ena m'maiko okwana 14 owonjezera. Nyimbo iyi inaphwanya marekodi angapo, zinthu zimene zinapangisa Wizkid kukhala kaswiri wa Afrobeat, ndipo nyimbo iyi inamunyamula komanso kumuyika pa mapu. Iyeyu anakhala woyamba kupezeka mu Guinness World Record, ndipo mu March 2017 anasaina mgwirizano ndi RCA Records, ndipo anatulusa albamu yake yachitatu imene anayitcha kuti Sounds from the Other Side, imene munalinso nyimbo yotchedwa Come Closer imene anayimba ndi Drake. Mchaka cha 2020 Wizkid anatulusa albamu ya number 4 imene inakhala pa number 1 pa Billboard Hot 100 pamene anachita remix nyimbo yake ija ndi Justin Bieber. Ndipo pa 11 November mchaka cha 2022 Wizkid anatulusa albamu ya number 5, ndipo albamu yake ya number 6 anayitulusa pa 22 November mchaka cha 2014 imene iyeyo anayimbira mai yake amene anamwalira, ndipo inakhala albamu imene inatulusidwa kawiri pa masamba a intaneti muno mu Africa, makamaka pa Spotify. Apa tiyeni tione moyo wake wa maphunziro. Wizkid anaphunzira sukulu yotchedwa Ijebu Ode Grammar, ndipo iyeyo anakula akumvera nyimbo za oyimba monga Sunny Ade, Fela ndi Bob Marley. Ndipo mchaka cha 2012 mu interview Wizkid ananena kuti bambo ake anali ndi akazi okwana 3. Mchaka cha 2012 Wizkid anali ndi tour ya mashows ku London, ndipo pochoka kumeneko anapitirira ku America kukapanga mashows ena, ndipo mu ulendo umenewu anapanga mashow masite monga Houston, Toronto, New York, Atlanta, Washington DC komanso Chicago.
Pa 12 November mchaka cha 2012 Wizkid anachita perform ku BBC Radio 1 Extra Live O2 Academy ku Brixton kumene kunali oyimba monga Kendrick Lamar, Angel, Tulisa komanso Trey Songz. Mu 2013 Wizkid album yake anayimba ndi oyimba monga Phyno, Tyga, Akon komanso Wale kungotchulapo ochepa chabe. Ndipo pa 2 November mchaka chomwechi cha 2013 Wizkid analinso ndi show ku Guinness World kumene kunalinso oyimba ena monga Tiwa Savage, P Square, Davido, Ice Prince, Burna Boy, Olamide komanso Phyno. Mwezi wa November omwewo date ya pa 23 analinso ndi show ku Ghana mu mzinda wa Accra. Ndipo mu February mchaka cha 2014 Wizkid anali oyimba oyamba ku Nigeria kukhala ndi ma followers okwana 1 million pa tsamba la Twitter. Mu 2014 yomweyo Wizkid anayitanidwa ngati mlendo olemekezeka ku UK mu nthawi imeneyi nkuti atangoyimba kumene ndi Rihanna. Ndipo pa 5 January mchaka cha 2015 Wizkid anatulusa nyimbo yotchedwa Ojuleba imene imafotokoza zambiri zimene wakumana nazo mmene anayamba kuyimba. Komanso remix ya nyimboyi munali oyimba monga Drake komanso Skepta. Ndipo anatulusa nyimbo ina imene anayimba ndi Chris Brown yotchedwa African Bad Girl. Mchaka cha 2021 Billboard ya ku America panali uthenga wakuti Wizkid ndi oyimba oyamba kukhala odziwika kwambiri ku America komanso ku Africa konse, komanso iyeyo ndi oyimba yekhayo amene ndi otchuka ndi nyimbo za Afro kuno ku Africa. Wizkid amaphatikiza chiyankhulo cha dziko lake komanso Chingerezi zimene zimathandiza anthu amayiko akunja kumasatizira nyimbo zake. Anthu ena akhala akunena kuti Wizkid ndi king wa Afro beats. Ndipo mtolankhani wina wa ku New York Times ananena kuti kuyimba kwa Wizkid ndi Chris Brown komanso Major Lazer zinapangisa kuti akhale international pop cultural ambassador. Ena mwa ma award komanso zimene iyeyo wapindula kudzera mu kuyimba kwake. Wizkid anatengapo Grammy chifukwa chokhala ndi nyimbo yopambana nyimbo zonse. Komanso iyeyo ali ndi award ija imene anayitenga pa MTV Music Video Award. Komanso kuphatikizapo Soul Train Award, Billboard Award, Mobile Award. Anatengapo award ya Guinness World Record kokwana kawiri pokhala oyimba oyamba kukhala ndi anthu 1 billion pa Spotify. Apple Music Award mu chaka cha 2021 analengeza kuti Wizkid ndi amene wawina award ya Artist of the Year ya Africa. Ena mwa ma album amene Wizkid wakhala akutulusa ndi monga Superstar mchaka cha 2011, Ayo mchaka cha 2014, Sounds from the Other Side mu 2017, Made in Lagos mchaka cha 2020. Anatulusapo album yotchedwa More Love Less Ego. Iyeyo anatulusanso album yotchedwa Morayo imene inatuluka mchaka cha 2024. Wizkid ndi oyimba yekhayo kuno ku Africa amene owatenga mphoto kapena kuti ma award ochuluka kuposa wina aliyense oyimba. Ndipo iyeyo ali ndi ma award okwana 174 amene wakhala akutenga. Kuphatikiza apo Wizkid ndi oyimba yekhayo kuno ku Africa amene ali ndi ma followers ochuluka. Koma bwanji ndikufunseni funso lakuti mumadziwa nyimbo za Wizkid kupatula kuti wabwerapo ku Malawi posachedwa apa ndipo anabebesa kwambiri. Koma ndikufunseni funso lakuti mumadziwa Wizkid? Ndikhulupirira kuti msiku alero zakupangisani kuti mumumvesese bwinobwino. Ndikupempheni kuti muonere ma videos ena awiri amene ndasiya kumapeto a video iyi, komanso kuphatikizapo muchite m'makomenti kuti ndi oyimba uti amene mukufuna mutamva mbiri yake. Langa dzina ndi Sam Mavita. Tisanamalize video tamveserani uthenga owu. Kwa amene masangalala ndi kugula zinthu zopangidwa ndi Amalawi, kwa amene mumafuna mutamatukula Amalawi mu zinthu zosiyanasiyana, uthenga wabwino ndi wakuti Malawi mmodzi amenenso amapanga ma videos ake pa TikTok
YouTube komanso pa Facebook. Tikumudziwa inu TikToker otchuka uja wayambisa brand yake iyeyo akugulisa zovala izi sikuti akungopanga print kapena kupanga like picture kupanga photocopy ayi. Izi ndi zovala zimene zikuchitidwa design ndi Malawi. Zovala izi zikuchitidwa design ndi Malawi weniweni. Zovala izi akuzigulisa pa website. Tangochitani type www.valaculture.com or else link yake ndi isiya mu description ya video hii. Mupite mukaone zovala zimene zili kumeneko. Zina mwa izo ndi izi zimene zikuoneka pa screen. Mukazipeza zovala zimenezi masaizi onse. Tiyeni titukule Amalawi pogula zovala zopangidwa ndi Amalawi. Tikaonane kumeneko is valaculture.com.